Заблокировка балл штраф наказан Дмитрий Веселов, 81-й. Команда города Сарапула играет в полном составе. Шаерысь обласьтысь Леонид Шамарин, номер 75. За подножку вал штрафной наказан Кирилл Дмитриев, номер 19. Шаерысь обласьтысь Николай Коновалов, номер 14. Команда Якшур-Бӧдьинского района играет в полном составе. Кирилл, смотри, у тебя игрок стоит. Подними голову, посмотри, дай пас нормально. Шайбу забросил Леонид Шимарин, номер 70. Шайбу забросил Арсений Тептин, номер 59.